A wyt ti wedi dod o bach o liw i'r raglen heddi Huw? Wel, ydw. Yn ogystal i beth wy'n gwisgo, wrth gwrs, ni'n siarad am Trowseri Lliwgar. Mae'n amlwg bod Sian Thomas wedi bod yn paratoi neithwr a darllen y sgript. Dwi wedi cael y memo. Mae wedi dod mewn yn y trwser Lliwgar. O'n i mae'n matcho ti, so na pan fi wedi cadw at y di. Diolch yn fawr i ti Daf. Ond, llai ddod o hyd i bar o trwser Lliwgar i ti os ti moyn cofio. Erbyn rhan 4 falle. Ond mae rai fi wedi, mae'n ffordd gret i wybod bod yr haf yn cychwyn. Sdim lot yn gwisgo Trowseri patrymog yn y gaia, oherwydd natur Trowseri patrymog Lliwgar yr haf yw, bod nhw'n fawr, bod nhw'n lliforth bod chi'n cerdded, rhywbeth sy'n gret i wisgo'r eich gwyliau mewn ffordd ymarferol yn ogystal a weithiau mwy smart. Felly mae fe'n benthyg i hunan i'r haf a defnyddio'r haf hefyd. Ni'n gweld jazz yn sefyll fan hyn yn gwisgo gwestidwr o Next, a mae rai fi wedi, tymor yma, o'i wir wedi hoffi beth mae Next yn cynnig. Os ewch chi un o'r siopau mwyaf, hynny yw lle chi'n cael stwff ar gyfer y plant, y cartre'r dynion a pethau, petai chi'n cael lot fwy o ddewis o dillad y merched hefyd na'r Next bach chi'n gweld ar y stryd fawr. Mae rai fi gyfaddau ar y we, fi'n ffindo'r chebio Next eitha cymleth. Felly, es i at y siop a wedi dwlu ar y Trowseri yma. Maen nhw'n dod hefyd mewn ffrog, mae blows i gael yn yr un patrwm, felly gallech chi fod wedi blows a trwser oedd yn matcho i edrych fel gwisg un darn. O, reit, ie. Mae sawl ffordd o wneud, ond fel hyn, o'n i moyn gwisgo i fyny chydig. Gallai hyd yn oed fod yn westau mewn priodas mewn rhywbeth fel hyn. So, y jacket, blazer a fel ni'n gweud, lliw pastel neu gwyn haf yma wedi achub sawl achlysur i nifer o bobl, oherwydd mae'r tywydd dal yn llwydaidd iawn tu fas. Taflu hwnna wedyn gan dros ben blowsen fach llachar iawn sydd yn codi fyny ar un o'r lliwiau sy'n ysgyrd. Felly pigo acen o'r patrwm a felly cadw'r lliw na fi'n trwy gweddill o wisg wedyn. Ond hwn o Next, a fel chi'n gweld y prisiau, mae'r prisiau eitha resymol fan hyn hefyd. A mae rai fi wedi am y pris o Next, chi yn cael ansawd digon da. Ie, mae hwnna'n hyfryd, o'r lliwiau yna. Diolch yn fawr, Jazz. Nesa nawr mae dyn ni Margaret. Nawr at Margaret esi at Marks & Spencer's, na rai cyfaddau, o'n i bach yn siomedig yn Marks & Spencer's, o dim y dewis o'n i'n twmlo o lot fawr o Trowseri patrymog, a i fi, falle to Marks & Spencer's, bydde di bod y stop cynta, y lle cynta i fynd i chwilo. Serch hynny, dim ond bod chi'n chwilo yn ofalus trwy pethau, des i o hyd o'r trwser hyfryd yma yn y lliw caci yma. Byddwch yn ofalus, oherwydd o'n i'n meddwl, unwaith biges i hon lan ar y reil, bydd hwn yn mynd y popeth. Achos mae lot o'r lliw caci yn y siop, ond mae'r lliw yma, mae lot o llwyd yn y caci yma. O'n i'n mynd i weid, mae'n disgwyl yn eitha llwydaidd, yn dweud? So, pedwch, oedd e ddim yn gweithio gyda pethau gwyrdd. Felly, mynd am y lliwiau un donog yma, cymysgu'r hifen a'r gwyn, gan gofio, does dim pawb falle a cardigan gwyn neu blowsen wen. Felly, mae'r hifen a'r gwyn yn mynd yn berffaith fan hyn, oherwydd mae'r bag yn tynnu popeth at ei gilydd. Mae lot o'r bagiau bach mewn Marks & Spencer bod yn amryw o liwiau, a mae'r rhain unwaith eto yn ffordd gret o falle adio rhyw fath o atodiad diddorol mewn lliw diddorol sy'n mynd i gyd fynd a tynnu'r cyfan at ei gilydd. A ti'n meddwl beth fi'n licio am rheini hefyd, maen nhw'n mynd yn gul ar y gwaelod sy'n golygu, os ydyn nhw bach yn hir, ti'n dal gallu gwisgo nhw'r esgidau fflat. Ie, does dim ots o gwbl, a bydd yr un yn gret gyda llaw gyda. Bydden ni ddim yn meiddi dod i Margaret mewn trainers neu esgidiau fflat. Fel chi'n gwybod, mae Margaret licio'r wedge neu'r sowdl. Ond, bydd yr un yn gret gyda par o trainers, a gallu chi'n rolo'r gwylod lan hefyd i wneud o hyd yn oed mwy. Lle mae'n anoddach os yw'n trwsau sef yn llac. Ond cardigan wastod yn ddefnyddiol, chi'n taflu fe'n gwta car, templan chi'n mynd, chi'n plygu fel lan, dod i fe mewn bag, wrth gwrs, bag bach yn fwy na hyn. Ond mae'r flowsen wedyn yn ei hun yn neis, mae siap yn neis iawn yn y flowsen. Ie, a sa ti'n gallu rhoi jumper fawr dros ti am bein iawn ar gyfer yr hydau wedyn, byddai? Diolch yn fawr, Margaret. Diolch, Margaret. Nest yn ni nesa. Nawr, wrth gwrs, fel ni gyd yn gwybod, mae Nest lico cael bach o sylw. So felly, wedi mynd yn rhywbeth trawiadol iawn ar gyfer Nest fan hyn. Felly, weles i'r trwser o'r drws. O'n nhw ddim yn aml drws River Island, ond weles i nhw yn y pellter yn weddol, reit, mae rai o fi gael rein. Wedyn, penderfynu beth i fynd yn nhw. Unwaith eto, oedd rhain yn dod â blowsen oedd yn matcho'r patrwm i'r dim, fel bod chi'n creu y gwisg un darn. Fi moyn wneud gwisg un darn, fel thema ar y raglen, sy'n nes i cadw bant. A ni edrych o gwmpas, meddwl, a fi ddod i lliw fy llachar, ond penderfynu, chymod beth, jyst cael y blowsen fy chwen fan hyn, a belt wrth y wast, a wedyn y bag llachar, mynd tynnu'r cyfan at ei gilydd. Oedd dim belt yn River Island, New Look sydd wedi gwneud y belt, yn yr belt digon rhad, ac wrth gwrs, yn y 70au a'r 80au, oedd gwisgo chain belt, yn ffasiynol dros ben gymaint felly, oedd Chanel hyd yn oed yn ei wneud nhw. Felly, maen nhw nôl ar y brig lle mae gwisgo pethau gwyn gallu edrych yn gret, ond yn edrych yn lyflu gyda hwn. Y fflach o binc yn edrych yn gret. Nes, gallai gael y bag yn gyflym iawn.
Ac unwaith eto, ni'n gweud am pigo acen i fyny. Sian, fi'n mynd i roi'r bag i ti a disgwyl pa mor berffaith i ti'n edrych nawr. Na fe, chwa? Na mynd yn drwsus i hefyd. Jacket, magret, jazz wedyn, o'r wish gynta gyda hwnna, ac yn sydyn reit mae gwisg. Fi jyst yn pwysleisio, boys, bod ni ddim yn dod i popeth, pob gwisg mewn un bocs a gwisgo nhw'r un ffordd trwy'r amser, bod ni'n cadw gwisgo'n dillad mewn pob ffordd a cael fawr mas o'r dillad.